Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu wa badala bidin wa daharat dahirin. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin wa qala radiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Semalam kita belajar tentang rukun-rukun mandi wajib. Semalam rukun mandi wajib. Rukun mandi wajib yaitu ada dua semalam. Yang pertama niat semalam. Niatnya banyak semalam dipadahkan pengarang-arang banyak. Nah, sambungannya pulang. Adapun orang yang senantiasa berhadas, itu kan? Ya. Adapun orang yang senantiasa berhadas, orang nang kada baampihan bahadas harus nih. Seperti yang selisil baul, kena penyakit selisil baul, nang bakami itu kada baampihan titik terus ya. Kerannya dol dah, dol ya. Dan yang mustahadah itu perempuan yang kena penyakit istihadah, kada bampian keluar darah terus, maka tiada memadai pada mandinya, kada kawa. Berarti bahasa kitanya mandinya tuh kada kawa meniatkan mengangkatkan hadas. Kada kawa niat mandinya tuh sahajaku mengangkatkan hadas. Kenapa? Karena hadasnya kada baampihan wadahnya, ya lah, kada baampihan, kada baampihan wadahnya kan bahadas terus nih. Nah, ya lah. Jadi kada sah karena niat mandinya itu mengangkatkan hadas, kada kawa, ya kan? Tiada memadai itu kada kawa. Atau niatnya itu bersuci daripada hadas, nah kada kawa juga. Kenapa? Karena ini kada ambil bahadas terus. Makanya biarlah anu durai bila orang ni kena penyakit istihadah ni lah, babinya ni kena penyakit istihadah. Ya kan penyakit istihadah ni lah, artinya binian ini anu ini wajibnya laki melajari ni durai. Ya kan? Maka hari ini yang masa ini belum banyak babinya nang kena penyakit istihadah. Nah, apabila ini dokurai istihadah bila binian tah anu kena penyakit istihadah, artinya ini rahatan karena istihadah. Apabila inya sumbahyang itu dalam keadaan kada keluar darah, aman guruan, aman kada keluar darah, aman. Misalkan anu ini istihadah padahal ada keluar, tapi hari itu tuh guruan kada keluar darah, aman. Kenapa amannya? Amannya dibasuhnya, baksa keluar darah. Dibasuhnya, tuntung dibasuh, disumpani atau dibabat, beudu, tuntung beudu langsung dibawa sembahyangnya, tuntung sembahyang dasar kada keluar lagi, aman. Kada apa-apa nih itu. Nang bahaya tuh ini gue ini kada keluar nih. Ya kah? Jadi dibasuhnya, tuntung dibasuh, disumpalinya, dibabatnya, beudunya, waktu putus strik dia keluar. Kada batal wudunya karena inya istihadah, kada batal wudunya biar keluar darah tersebut, kada batal. Nang jadi masalah ini dulu tuntung wudu atau tuntung sembahyang tang kada keluar lagi ya, kada keluar lagi. Nah, wudunya batal, sembahyangnya wajib diulang. Kenapa? Karena kemungkinan ini namanya ambil istihadah. Ini memang berat dengan istihadah ya, berat dengan istihadah berat.
Ini sama orang penyakit silisil baul dan orang kena penyakit istihadhah itu niat mandinya untuk mengangkatkan hadas kada kawa, kada memadai. Kenapa jadi kada memadai? Karena hadasnya bertumbuhan di awal. Atau niatnya itu hendak bersuci dari hadas, kada kawa juga. Kenapa? Karena hadasnya berantakan terus di awal. Hanya hendaklah ia berniat istibahatas sholat. Nang kawa tuh kayak ini, inya berniat artinya mengharuskan sahajaku mandi untuk mengharuskan bahyang ya janang kawa. Sahajaku mandi untuk membolehkan sembahyang atau sahajaku mandi untuk membolehkan baca Quran boleh, itu jangan boleh ya kan? Untuk membolehkan perlu belajar ya kan, perlu belajar atau barang sebagainya atau yang lain-lain saja aku mandi untuk membolehkan sembahyang kah, atau saja aku mandi untuk membaca Quran kah, atau saja aku mandi untuk apa malam tamkinul halil kah, boleh itu boleh. Tapi kalau mengangkat hadas kada kawa, bersuci dari hadas kada kawa karena inya berhadas tatarusan dan barang sebagai daripada tiap-tiap barang yang berhendak kepada mandi. Bermula ulang tiada mamadai kada soh kada kawa nawaitul gusla naik kaituja niat mandinya ya artinya sahjaku mandi atau kada sah niat mandi wajibnya sahjaku mandi jar kaituja kada sah. Nang sah itu ditambah sahjaku mandi wajib hanya sah. Bila sahjaku mandi kada sah kada sah mandinya kayak gitu. Dan nawaitu taharata nakada sah jua niat mandinya sahjaku bersuci kada sah jua. Kenapa? Karena mandi atau bersuci itu terkadang ada adat karena yang namanya mandi dan tahara bersuci itu namanya bisa adat ya kah? Yang bisa kan membasuh di antara aja bisa ya kah? Ini jadi kita termasuk ini bersalahan dengan wudu seperti yang terdahulu perkataan atasnya pada tempatnya. Sahdan jikalau ada atas seorang perempuan bila terjadi lawan bebinian janabah dan haid. Bila bebinian junub iya haid iya, junub iya haid iya umpamanya misal, maka diniatkannya pada mandinya mengangkatkan janabah juga. Jadi waktu inya mandi wajib sahajaku mandi junub jarinya taswirnya nih ya pakanya lah misal nih kalau ampi haid belum mandi lagi nih soalnya nang laki ini kedutaan laki benar udah kan masih haram nih ya kah diperkosa lah oleh nang laki ya kah benih indah juga sudah tapi laki harat mana diperkosa lah nang laki. Nah berarti kan junub iya nih haid iya nih. Nah jadi jadinya sahajaku mandi junub atau sahajaku mandi wajib, sahajaku mandi menghilangkan hadas junub jarinya ya kah? Atau mengangkatkan haid juga, atau jadinya sahajaku mandi mengangkatkan hadas haid, memadailah akan dia niatnya, maka terangkatlah sekalian hadas yang atasnya, nah maka hilang berataan. Kenapa? Karena dua-duanya ada bang leh, dua-duanya ada wadahnya saja. Karena masuk haid pada janabah, karena haid itu dianggap junub pada surah yang pertama, dan masuk janabah pada haid pada surah yang kedua ya kan. Yang tadi haid masuk di junub, yang kedua ini junub masuk di haid sahaja kedua-duanya sahaja. Dan jikalau ada atas seorang perempuan itu haid juga tiada janabah, nah misal kayak ini ini haid aja kada junub, kada haid aja kada junub, nah maka diniatkannya pada mandinya mengangkatkan janabah sekalinya waktunya mandi sahajaku mengangkatkan hadas junub. Padahal ini haid nih niatnya sahajaku mengangkatkan hadas junub yang tiada ia atasnya sedangkan inya kada junub. Makanya guru-guru kita bahari itu pesannya melajari nang ringkas gue kadang kali kenapa sahajaku mandi wajib perlu kenal kan itu junub kah haid kah nifas kah masuk aja berarti. Bila nang kesah alim ini kesah alim nih ya kesah alim banyak yang bisa belajar niat mandi dicobainya berataan ya kan dicobainya nih inya nih haid kada junub jadi jadinya sahajaku mandi mengangkatkan hadas junub
fardu karena Allah Ta'ala. Padahal ini kada junub, sedangkan ini haid aja padahal. Nah, apa hukumnya itu? Atau ada di atasnya janabah jiwa tiada haid. Inya ini junub tapi kada haid nih. Junub tapi kada haid. Ya kan? Inya ini junub tapi kada haid. Jadi jadinya nih, maka diniatkannya pada mandinya mengangkatkan haid yang tiada di atasnya. Sahajaku mandi mengangkatkan hadas haid padanya kada haid, junub aja inya. Dua sudah masalahnya. Atau ada atasnya janabah jima, tiada janabah ihtilam. Nah, padahal inya nih junubnya nih karena jima, kadamun karena ihtilam dan mimpi nih. Kada itu kada. Ya kan? Maka diniatkannya mengangkatkan hadas ihtilam yang tiada ia atasnya. Sedangkan ihtilamnya kada ihtilam. Tiga. Atau ada ia atasnya janabah ihtilam tiada janabah jima, maka diniatkannya mengangkat janabah jima yang tiada ia atasnya. Hukumnya empat nih. Keempat masalah ini nih, maka dilihat pada sekalian yang empat masalah itu, maka dilihati jika ada yang demikian itu dengan tiada disengajanya hanya karena tersalah jua, maka yaitu memadayakan dia. Nah, kada apa-apa. Bila tersalah sambat bener aja kada apa-apa. Sama tuh anu guru lah. Antara kodoan lawan adaan kah? Sama, ya kah? Ini kita nih sembayang kodoan kah adaan kah? Sembayang nih, maka bila orang sembayang nyata aja nih, hanya ajan juhur aja. Jadi jadi saja aku sembayang juhur mengkodok atau usolli fardhu zuhri arba'a raka'atin qodoan lillahi ta'ala. Anyar bener ajan juhur, maka niatnya kodok. Niatnya nih. Nah ini siapa? Apabila hanya sekadar salah sambit aja ada apa-apa. Ada apa? Atau subuh, nah bangun subuh, ini habiskah waktunya belum kan aja? Bila habis kan kodoan nih, bila kada habis adaan, apa nih jar? Kodoan kah adaan? Kodoan kah adaan lah, kada apa-apa, ya kan? Tersambat kodoan sekalinya adaan, kada apa-apa. Asal jangan badahara aja, kada apa-apa. Tersambat adaan padahal kodoan, kada apa-apa. Tak tinggalin adaan dan kodoannya, kada apa-apa. Jangan kena bangun subuh ini habis gak belum kan waktunya jar, habis gak belum kajar, supaya yakin habis ngopi ya dulu nih. Nyata artinya kodoan lah ini salah. Jadi kada apa-apa, antara kodoan lawan adaan itu boleh aja asal bila kada badahara kan bila nambah istilah saja aku sembahyang fardu zuhur padahal nih mau kodo nih padahal nih adaan nih. Jadi tapi istilahnya itu namanya mulut kada boleh ham ya sama mandi nih. Ini salah sambat benar aja kada apa-apa ya kada apa-apa. Kada apa-apa ya. Ditinggalnya kada apa-apa. Iya, terkadang ada guru bingung orang guru aja adaan kodoan mikirakan itu udah datang aja nih nyata kodoan jadinya penggawi ada apa ya kah ada apa ulun kodoan orang guru ya sekalinya masih ada waktunya bagus ya kah ulun adaan ya sekalinya sudah kodoan kah kada apa-apa maka terangkatlah hadas yang atasnya, tak angkat aja hadas. Jangan sembahyang lagi sahaja sembahyangnya. Dan jika ada ia dengan disahajanya, bila disengaja maka tiadalah memadai. Nah ada boleh. Bedahara ya kalau istilah ada boleh. Tetapi jika ada atas perempuan itu haid jiwa tiada nifas. Nah kalau tadi kan masalah haid dan junub, ya kan? Ini pang misalnya bebinian tadi haid jiwa. Tiada nifas, ternyata ada nifas, atau ada atasnya nifas juga tiada haid, atau badannya ini nifas benar aja ada haid kada, maka diniatkannya pada mandinya mengangkatkan yang tiada ia atasnya. Padahal seorang haid nih jadinya sejak mandi nifas, padahal seorang nifas nih jadinya sejak mandi haid nih. Model-model, ya kan? Yaitu memadayakan jadi kata bapak.
Dan jikalau dengan disengaja sekalipun, nah meskipun belum berdarah, kenapa pulang? Kenapa? Karena nama nifas itu setengah daripada sekalian nama. Karena nifas dan haid itu podo aja, sama aja, nanti kata bapak. Dan lagi nifas itu darah haid yang terhimpun, maka disambatkanlah nifas itu atas haid, sama aja bahasa kitanya, ada bapak. Nah sudah. Dan jikalau berniat orang junub pada mandinya itu mengangkatkan hadas asgor dengan disahajanya, aturannya kan sahajaku mandi wajib menghilangkan hadas besar nih, kada sahajaku mandi menghilangkan hadas kecil, tiadalah sah niatnya. Tetapi jika ada yang demikian itu dengan tiada disengaja, hanya karena tersalah jua, sahlah niatnya. Tetapi tiada terangkat janabah daripada anggotanya yang lain daripada anggota wuduhan, pulang gitu telah nang terangkat itu hadas nang di anggota wudu aja pulang. Selain pada anggota wudu kada, dari karena niatnya tiada mencapai ia akan dia. Dan tiada pula terangkat janabah daripada kepalanya, tapi kepalanya pulang kada terangkat juga, ya kan, dari karena yang wajib pada kepalanya itu membasuh, dan yang diniatkannya padanya hanya menyapu juga, karena ialah yang wajib pada wudu. Dan basuh yang mengganti daripada sapu itu tiada berdiri ia pada tempat basuh, dan terangkat janabah daripada segalian anggota wudu yang lain daripada kepala, dan terangkat hadas asghar daripada sekalian anggota wudu. Nah kayak itu kan kada tegawi juga gitu, tapi kayak gitu bila orang niat mandi tapi niatnya mengangkatkan hadas kecil, nang terangkat itu hadas di anggota wudu aja, tangannya tak angkat, ya kah, kalau kepalanya kada angkat, ya kah. Habis itu pulang batisnya tak angkat, ya kan? Awak-awaknya kada terangkat. Karena bilanya mandi basah, terangkat pulang. Bermula wajib menyertakan niat mandi dengan mula-mula yang dibasuh daripada badan. Wajib meimbayakan niat mulai awal-awal yang dibasuh daripada awak, sama ada ia kepala atau kaki, nah terserah aja, atau yang lainnya. Maandak niat mandi kada mesti mulai kepala, kada mesti mulai kepala kah, hendak mulai batis kah, atau mulai ujung tangan kah, kada apa-apa. Nang penting maandak niatnya tapi imbe lawan mula-mula membasuh, karena tiada tertib pada mandi. Karena yang namanya mandi wajib itu kada wajib tertib, jadi terserah aja. Supaya, nah ini guru, supaya kabilangan sekalian basuhnya bila hendak dianggap berataan langsung sudah dianggap mandi. Ayuha mulai awal. Jadi ini bila kita nih kada basah lagi awak lah, atau sudah basah dah menanai gayung mandi nih, hendak niat bila hendak mulai awal mengubui ini langsung dianggap mandi, mulai awal gugur banyu langsung dianggap niat, ya kan? Bila hendak mulai awal, ya kan, jangan keran banyu nih hidup nih, keran banyu hidup nah, ya kan? Keran banyu hidup nih, keran banyu hidup. Bila hendak mulai sini nah, tabasuh langsung sahaja mandi wajib. Nah mulai situ bila hendak mulai sini basuh. Apabila kayak ini bang, basuh nih, basuh. Kada berniat lagi nih, belum mandi wajib lagi. Tapi ketika sampai sini kan hanya sahaja mandi. Nah maka mulai sini hanya dianggap mandi di sini bang, belum lagi. Tapi karena ulangi bahasa, ulangi membasuh. Kada mau ulangi meniat, kada ulangi basuh bahasa. Ulangi basuh bahasa supaya apa? Mandak niat tuh kadang ngalih gitu, kadang ngalih basuh aja dulu. Detik keberapa kena hanyar sahajaku, mulai detik itu dianggap mandi. Supaya nyaman kemandak niat ya kan. Sama kayak wudu tuh guru lah, sama ya kan, sama kayak wudu sama. Kadang mesti harus mulai awal guru mas, kadang mesti harus saja wudu kada mesti, ayolah dulu. Nah sudah belum berniat lagi nih, wudu lah sudah belum, tapi ketika sampai sini hanya saja nah batu mulai sini dianggap wudu, di sini bang belum, tapi karena baru di sini, nah jadi ya sudah
ya kan? Jadi sudah, ya kan? Ini terkadang kayak itu guru, bila nang hanya belajar nih, hanya belajar, nahapnya subhanallah, mentar wali turun dari langit, umpangnya kan budunya, banyunya gini, sisi tukang banyunya yang kan modelnya tuh. Jadi bila hendak dianggap mulai awal, ayuha itu tuh berarti itu yang kabasnya tiada berkehendak kepada mengulangi setengahnya. Berarti kan bila sudah boleh mulai awal, kada usah lagi diulangi berarti sapan jadi ya sudah. Tapi apabila magun dibasuh aja jua pulang, ya kah? Ada apa-apa ya kah? Karena jika tiada dipesertakan niat dengan mula-mula yang dibasuh, seperti berniat ia kemudian daripada membasuh satu suku daripada badannya, niscaya tiadalah kabilangan basuh yang terdahulu daripada niat. Tiada kabilangan benar raja, kada dianggap benar raja, kada mengkada sah, kada dianggap aja itu. Tapi karena boleh maka wajib atasnya mengulangi membasuh dia, basuh ulang. Seperti barang yang telah terdahulu bandingnya pada wudhu, kayak masalah wudhu juga tuh, kayak masalah wudhu juga. Ya kan mudahan paham cara mandaknya telah, dan paham. Jadi kadang-kadang kada apalagi nang bakalan cucurakan di kapalana, cucurakan kapala. Mandi wajib lah balong bila jadi kita kena lihat saja mandi wajib, nah mulai detik itu hanya dianggap mandi wajib. Ya kan? Kadang menang ngali gure aja bercucur ulun nantinya PDA ya. Jadi selang dimatiin pulang kerannya nih. Buka mahadang gugur banyak bang, luput mati pulang kerannya ada. Bunga cucurakan dia. Ada apa-apa tuh, ada apa-apa. Ya bisa ulun gue debat gue ini lawan orang tua nih. Ini orang tua kan gitu lah. Orang tua bujur juga pada bujur aja padahal. Sebenarnya bujur mandaknya itu mulai awal gugur banyak bujur, bila hendak mulai situ dianggap bodoh pas aja. Ada apa saya situ, tapi resikonya ya nang buang-buang banyu ya kan, nyumbang bayar lampunya kada mau kayaknya. Modelnya tuh nah sallallahu tanai pulang. Nah padahal ayo kenapa ayo dulu kasarnya di guru nih, kasar benar nih bang, kasar sah jago bodoh. Nah berarti mulai di sini dianggap bodoh sini bang, belum itu apa mau kasar benar bang itu, tapi saja kayak itu tuh. Nah kayak itu cara mantap niat ya pak. Satu sudah rukunnya. Yang kedua pulang, rukun yang kedua daripada dua rukun mandi, rukun yang kedua apa? Menyampaikan air dan mengalirkan dia kepada sekalian zahir badan, menyampaikan air ke seluruh anggota zahir badan. Sebijian awak wajib basah hingga sekalian kuku tangan sampai kuku tangan, ya kah? Kuku tangan nih. Nah, dibarasihi kuku tangannya kan. Dibarasihi kuku tangan dan kaki, kuku batis dan barang yang di bawah kuku. Nah, di bawah kuku. Ya kan? Di bawah kuku. Dan sekalian rambut kepala, nah rambut sama, sekalian rambut dan sekalian bulu badan, bulu awak sama. Dan kulit yang tempat tumbuh rambut, kulitnya sama. Dan tempat tumbuh bulu sama. Dan jikalau ada rambut dan bulu itu tebal sekalipun, ya kah? Meskipun rambutnya tebal wajib, melainkan bulu yang tumbuh pada biji mata. Nah kecuali bulu yang tumbuh di biji mata, ya kah? Maka kada wajib, ya kah? Dan yang tumbuh di dalam lubang hidung, ya kah? Hanya kada wajib, ya kah? Maka tiadalah wajib membasuh dia.
jadi kada wajib juga basuh guru lah sampai nong dicocorakan selang banyak kayak dong kada juga bang. Dalam untung yang kada wajib jalan guru lah, ada wajib jalan dalam untung. Dan wajib menguraikan puntalan rambut yang dipuntal. Wajib menguraikan puntalan rambut yang dipuntal. Bila rambutnya begalung, pacul dulu galung. Bila nang bayam, pacul ayamnya dulu. Nang biitik sama pacul juga ya kan. Jika tiada sampai air kepada batinnya, catatannya bila banyak ada sampai ke situ ya, rambut nih pacul. Melainkan dengan diuraikan. Melainkan rambut yang tersimpul ia dengan sendirinya, kecuali dasar rambutnya kayak itu. Nah, rambut apa aja orang tahu gimbal kah? Nah kecuali rambut gimbal. Tapi rambut gimbal itu kan ada dua. Wah ini dulu kan keturunan aja nih ya Pak. Wah ini ada anu salam nanggasan menggimbal rambut. Ya, jadi rambut orang biasa aja padahal. Tapi di gimbalnya jadi diputar-putar-putarnya kan cucu kan jadi nyatu rambutnya ya kan. Nah itu namanya dengan sendirinya wajib dipakai kan itu gin bila kada sampai banyu, apabila sampai hak ada apa sampai hak bagi wadah kita ini rasanya kada dipermasalahkan dengan itu. Kenapa? Karena banyu banyak wadah kita. Banyu banyak benar, hendak mandi biar begimbal juga nih ya kan, bercampur ya kan aman aja tuh, atau selangnya dibusayakan kada apa-apa. Maka tiada wajib membasuh batinnya, hanya wajib membasuh zahirnya juga. Dan wajib menyampaikan air kepada barang yang zahir daripada lubang talinga. Lubang talinga ini bagian luar sini wajib, bagian luar lah, bagian lubang talinga wajib. Jadi sampai lubang talinga di bagian luarnya sini wajib dibasuh. Dan barang yang zahir daripada lubang hidung, barang yang zahir daripada di sini aja, berarti di dalamnya kada juga mah, di sininya aja ya wajib. Dan barang yang zahir daripada tempat terpotong hidung yang terpotong ya kan, bila terbuka hidungnya nah ingin mana nang terbuka di situ aja juga ya kan. Dan barang yang zahir daripada parat perempuan bikir, dan barang yang zahir anggota nang kelihatan daripada kemaluan bebinian nang bikir-bikir itu bujang atau janda tatkala ia duduk qada hajat. Nah ini bebinian perlu benar dipadahi bebinian. Bila mandi wajib, ingatakan bila mandi wajib usahakan bebinian itu adalah duduk berdangkap, jangan berdiri tatarusan, jangan. Kenapa? Karena bebinian itu kemaluannya itu nang wajib terbasuh gurai kayak peinya berdangkap kelihatannya, seitu nang wajib dibasuh. Binian dah bilanya berdangkap terbuka lah dah. Ini orang kelas 3 aliyah juga ya kan. Orang lah ini ya. Makanya ada masak pulangnya ini. Binian adalah binian tuh mandi wajibnya kada kayak kita lelakian ini biar berdiri kan aman-aman aja ya kan. Bebinian itu bila nang berdiri zaman diwajibnya dikhawatirkan kada sampai banyak. Kenapa? Karena kemaluan bebinian itu nang wajib dibasuh bila inya duduk berdangkap, seapa terbukanya seitu nang wajib dibasuh. Binian tuh inya berduduk menang, seapa terbukanya seitu nang wajib dibasuh. Apabila nang di rumah mandinya pakai berdiri, nah ini dikhawatirkan. Kalau pindah kada tanggus banyak karena tegap itu kan. Tegapit. Nah, jadi perlu daripada hilang bini yang pian bila mandi wajib berduduk toh. Kenapa sedang berduduk? Kalau pindah aku kan aku suka. Jadi kadang wajib dipadahi bini kasihan bini jurang kasihan bini yang kasihan. Inya kada tahu kada tahu. Apalagi nang kada maaf nang sekolah umum nang kada pernah mendengar nang orangnya sugih pulang mandinya kan dia berdiri. Dia bos sawar nih mandinya kada tabasuh kena situ, kada tabasuh kena ya kan. Babang guru ya seumuran lah berdosa kada jiwa bang. Kenapa jadi kada jiwa? Karena kan bilainya bakami kena dibasuhnya nih. Nah gugur aja jiwa bang mandi wajibnya kena, tapi mahadaminya bakami dulu. Ya kan busnya kada bakamihan. Itu jadi bebinian itu suruh berdangkap lah, suruh berdangkap. Iya nang caranya kita di Batang Bahari lah.
Sudah. Jadi asal daripada hijab dulu ya. Kasihan ya, kasihan. Apalagi nih gurena ulun malam Rabu tuh gue ya belum bacakan bimbingan masalah haid dan nifas. Ribet dulu ulun sebilan nih ulun bacakan. Ya kah? Masih banyak aja nang batakun. Mati ulun kada balapak bujur nih ya kah? Iya nang bisilah bujur gue anu bacakan Luqtatul Ajlan pun dato ya kah? Tapi dulu nang tua-tua lah pian sambil ngantuk-ngantuk aja guringnya. Ulun melajari nang sekolah-sekolah nih jana. Jadi pun tulis nih. Mulai. Bedanya lawan sekolah satu aja. Ya kan? Bila sekolah kan kada dapat berdiri, di sini kada itu benar aja. Ya. Kada itu benar bedanya. Kasihan kurang hitung haidnya tuh nah. Kamu hanya bingung. Ini minggu ini dilajari lah. Asa seminyak benar sudah. Ada aja tuh kena nang tahun. Sumpahnya di nanti gue disumpali ya kan di babat disumpah tuh kadang bisa di sok teki pun guru ya kan ya sumpah itu udah bisa dimasukkan guru ya kan disumpah itu dimasukkan nang win istihadah lah sudah tadi lah dan barang yang zahir daripada segala pecah-pecah kulit badan atau orang nang batisnya itu pecah-pecah ya kan nah itu wajib banyak masuk ke situ. Nah jadi nang pecah-pecah batis nih, nah itu bila mandi wajib nah dibusuk-busukinnya ditumit lah. Nah japa itu ketumit pada-padanya tuh ya kak yang pernah aja. Wajib itu sampai wajib banyak sampai ke situ. Wajib banyak sampai ke situ ya kan. Ulun digurasa awam jupang tinya junub lagi ya kan. Kenapa sekadar madai lagi ulun janya kan sekadar kepingin lagi juga aja. Kalau pindah ihtilam, kamu udah tahu kita ya kan. Ya kan. Dan kepada barang yang di bawah kulpah zakar orang yang akhlak kulpah itu anu kulit kepala itu atau kulpah bagi orang yang akhlak itu orang nang kada bersunat orang ini kada bersunat kan kepalanya itu tertutup nih nah ini bila mandi wajib dibilang dibuka wajib dibuka ya kan wajib dibuka. Kenapa? Karena itu termasuk anggota zahir telah wajib dibuka ya kan. Sudah ya sudah. Ya sudah ya kan. Harus dibuka-buka lagi. Sudah. Namun ada guru ulun bari maginya jadi guru bari anu lelakian tuh nih katakan di sini bila basuh bakami kah teman juga itu nih katakan dipicik kepalanya itu sedikitnya. Karena muntungnya tuh jadi guru kan muntung tuh kan kayak telah muntungnya ininya termasuk anggota johir muntungnya nih termasuk anggota johir jadi bila mandi wajib dipicik bila basuh bakam itu dipicik sedikit dia micik kepalanya sedikit sekira-kira terbuka aja basuhnya lagi kalau bisa diangkat itu bisa itu jenis ada bujuran kan itunya lagi buka ini bekas bakam lah saya betul lah anu betul kan kita tutup nih ini kalau pindah kada tambus banyu kalau pindah kada tambus banyu apalagi mantan nang minyak gitu ya kan nah bisa kada tambus ya nah minyak itu kepalanya kada tambus ya banyu ya kan licin dan kepada sekalian tempat perlipatan kulit badan atau dilipatan-lipatan awak ya kan nanti perlu diperhatikan untuk ulun pribadi gue nang ngajak ulun perhatikan di sini nah orang lama menggunakan di bawah susu nih bebinian tuh perlu di bawah susu nih ya. Nang mandi wajib nang basah sininya imbah baniat mandi wajib nih sini nah di bawah susu atau di kelingking nih guru kelingking nih nah ini bisa ada perhatian guru kelingking ini bisa ada perhatian ya kada terperhatikan nyata lipat itu yang terlipat ya itu biasanya ada perhatian jadi perlu wajib itu dibasuh dari dan kepada perlipatan kulit badan dari karena hadas akbar melengkapi ia pada sekalian tersebut itu karena yang namanya hadas besar itu sebijian awak oleh karena itu sebijian juga yang dibasuh maka wajib menyampaikan air dan meratakan dia kepada sekaliannya hingga
jikalau tiada sampai air kepada satu suku daripada yang tersebut itu, tiadalah terangkat hadasnya daripada suku itu. Karena apabila ada nang kada tabasuh, maka nang kada tabasuh itu nang kada hilang lagi hadasnya. Itu nang kada tabasuh nang kada hilang lagi hadasnya. Tapi karena bila kena banyu di manakah hilang aja bang hadasnya, ya kan? Hilang aja bang hadasnya, ya kan? Syahdan, jadi perlulah sebagian awak tadi diperhatikan bila mandi wajib, ya kan? Nang budak cat namanya kawa hati-hati. Nang budak anu lem alteko namanya kawa hati-hati, ya kan? Hati-hati. Karena kada sampai kena banyu budak lem alteko nih. Apa ngeliat terkadang orang kampung tuh budak lem alteko tuh nang sen manu kumpang parang nih. Mantar biasa aja ya kan. Nah, ini anu kayu gue dikuahinya lawan lem alteko nih. Nah lawan tangan, ih mati sakti ini nih. Nah santai benerinya. Hati-hati ya, hati-hati ya. Gampang gue nyulun ubar si dua sini aja. Pengalaman ulun dikukung ini nanti samarnya dikukungi samar. 3 hari hanya kelihatan 3 hari mengkodok apa 3 kali 5 nah 15 nang 5 aja kita berat lagi 15 sangat nauzubillah. Jadi sebagian orang yang budak memang ada kuat hati budak jahat hati-hati ya atau gatah semalam lagi lah gatah naratan motong berbalik aja, berbalikan di atas tuh ya kan, melatik nih, berikit di sini, gatanya berikit di sini, karing, mandi wajib nih, kada terbuang ini, ya kan, jalan laki ini kan kada kayak bini yang lancak aja bicara, laki kan kada baca bicara minan, ya kan, apalagi rambut nang kada kau disuruh-suruh itu ya kan, jadi kada bicara min nih, di sini nih, nah maka kada sah mandi wajibnya. Ya kan? Kenapa? Di sini begetah kan kada keren juga nih. Di sini aja begetah kada keren ya. Kada sah mandi wajibnya ya kan. Jadi perlu diperhatikan ya kan. Dan meratakan dia kepada sekaliannya hingga jikalau tidak sampai air kepada satu suku daripada tersebut itu adalah terangkat hadasnya daripada suku itu. Syahdan tiada wajib pada mandi itu berkumur-kumur. Nah mandi wajib itu kada wajib berkumur-kumur. Kada wajib kenapa? Karena bagian dalam untung kada termasuk anggota zahir kada wajib. Ngatakanlah kada wajib kada mun kada boleh kada. Jangan kena situ aja wadah guru tuh artinya kada boleh artinya kumur. Salah paham pian. Dan kada wajib jua memasukkan air ke hidung kada wajib jua. Dan jika terbuka batin mulut dan batin hidung dengan sebab terpotong yang menutup keduanya sekalipun. Dan demikian lagi tiada wajib membasuh biji mata. Nah biji mata itu kada wajib dibasuh. Tapi bila orang mandi itu basah juga. Jadi kada wajib dibasuh. Dan jikalau jadi terbuka ia pada sekalian pada dan jikalau jadi terbuka ia sebab terpotong sekalian kelopak mata sekalian. Meskipun kelopak matanya kita tak kurang nih. Jadi kita kau tutup lagi nih. Nah tetap ada wajib juga dibasuh ya lah. Paslon ya tanggen situ Allah alam kita buka kitab sebijina. Jadi dua tadi telah ketika mandi wajib itu dua nang wajib diperhatikan dua ma'andak niat lawan seikungan awak wajib basah. Dua nang perlu diperhatikan ya kan. Karena kita belajar karena masalah banyunya karena ya kan. Perlu banget itu diperhatikan semalam banyunya kada boleh nang di ember atau kada usah karena kada sah mandi wajib kita karena kada nukar juga kena sih selang kena nukar ya kau yang oke Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Al-babu sadis asyara fi fadilatiz zakat lah. Bab yang ke-16 pada menyatakan kelebihan zakat. Nah ini kelebihan orang berzakat. Dan yaitu dalil atas beriman orang yang berbuatnya. Nah orang nang hakun menggawi zakat itu adalah bukti bahwa orang itu beriman nang sempurna ya.
Kesempurnaan iman seseorang itu dilihat juga mau adanya berzakat. Bila orang tuh ngoler berzakat, mengholer berzakat, nah ini perlu dipertanyakan. Perlu dipertanyakan. Ini sama nih pas lah nih bulan-bulannya nih. Bulan-bulannya orang-orang bohman nih katakan orang bohman lah. Nah, bohman ya kan. Bohman. Sampai berapa gram guru jar nyesoknya, berapa balik ya, berapa balik guru baliknya berapa guru, ada bohong ada tuh, ada bohong ada ya kan. Tergantung baliknya, balik dua ada kisahnya balik berapa, balik dua lah, 920 bagi 22 berapa? 920 bagi 22 berapa? 41,8 Kali 2 83,6. Nah 83 balik berzakat dah. Jadi petak dangannya rumusnya 920 liter beras. Ini rumus ringkas dulu. Rumus ringkas nang supaya nyaman di tapon orang berapa jar baliknya terkadang betapun baliknya aja kampung sini 22 nih, kampung situ 25. Nah, jadi 920 liter beras rumus nyamannya gue. Jadi 920 liter beras apa itu aja banyak. Jadi menghitungnya karena 920 liter anu itu kan beras nih. Balik berapa orang? Balik tadi berapa tadi? 22. Berarti 920 bagi 22. Dapat berapa tadi? 41,6 kan? 41,6 itu kan 41 balik baras nih. Sedangkan udah kita kan bani. Nah, kita hitung, kita anggap mantok mata. Tahu tuh guru mantok mata guru? Ada tahu mantok mata? Mantok mata tuh sebalik bani kolehan 10 liter 20 liter 22 liter bani di pabrik menjadi 11 liter itu mantuk mata ya kan? 2 liter bani di pabrik jadi 1 liter baras itu sambatannya mantuk mata. Jadi tadi lah ulangilah. Jadi rumusnya 920 liter baras wajib zakat. Nah, cara menghitungnya karena guru aja berapa balik guru anu hanya berzakat anu naik pian balik berapa pian ya kan? Jadi bisa bila jadinya ulun jar balik ada lagi 9 selain balik 22 itu balik berapa? 20 berapa? Ada jualan balik 23 anggaplah. Jadi 920 bagi 23 berapa? Berapa? 40 liter baras. Itulah lah. Nah habis itu nih karena anggap bakulit itu mantuk mata, berarti kali 2 nih. Berarti 40 kali 2 80. Berarti 80 balik bani, baliknya balik 23 wajib zakat. Bila balik 22 8 3. Balik berapa lagi ada nomor kita? Dan Selawi ada jualan. Nah, bila berarti 920 bagi Selawi berapa? 36,8 kali 2. Nah, 73 balik Selawi wajib zakat. Nah, jadi kita nih bila dengar orang pulang kita nang belajar nih lah. Guru situ jar 73 wajib sudah berzakat jar. Bujurai kampung sidin balik Salawi. Ya kan? Jadi kenapa harus disamakan lawan kita? Ya kan? Nah, jadi nang nyamannya patokannya itu 920 liter baras. Nah, wajib berzakat. Sudah. Itu ciri ya Pak. Nah, ujar Rasulullah inna tamama islamikum antu addu zakat amwalikum.
kesempurnaan Islam kamu bila ikam hakon mengeluarkan zakat. Karena bahwasanya orang munafik tertegah ia daripadanya. Karena orang munafik itu kada mau berzakat. Bahasa kasarnya kan berarti nang kada berzakat tuh munafik gitu bahasa kasarnya berarti kayak kita. Atau bila orang nih koler mana baca badan sampai dah dan itu munafik. Nah kita harus kita kisahkan kita aja tuh berarti kita aja tuh jangan sampai. Inya bujur gini so orang munafik lah orang tuh munafik nih nyak lebih dekat kita bilang kita itu munafik yang di hati ini harap bunda pada nyawa kita sombong pulang ya kan kita betul sombong kita orang tak masuk di bab munafik orang seorang kan masuk bab kibir sama-sama salah. Nah kayak itu tuh ternyata ini jadi untuk kita adalah ini kita belajar ini bukan hendak jadi juri karena kita belajar ini gasam kita jua jadi kayak itu lah jadi kita ciri-ciri munafik ini banyak turunnya banyak kan Rasulullah juga di antara sembahyang yang paling berat lawan orang yang munafik sembahyang Isya itu paling berat orang munafik. Jadi kita nih lihat ya aku nih beisa nih asal ngalih bener kah atau asal ada nyaman kah bila kada tentang bisa dulu nah kita yang memponis diri kita apabila kita nilai uyuhnya mau bisa uyuhnya bisa nih nah tuh berarti itu ada tuh karena ujar Rasulullah anu sembahyang yang paling berat orang munafik itu sembahyang Isya berat. Kita kada berhumah pang wah bila kada bercakap jatuhnya munafik seorang bisa kah koler juga nih sama ini ya kan bodoh sama aja ya kan. Kenapa? Karena tiada ia mengiktikadkan wajibnya. Firman Allah Subhanahu wa taala wa aqimus sholata wa atuz zakah dan dirikanlah olehmu akan sembahyang dan berikan olehmu akan zakat. Ya kalau qala Nabi sallallahu alaihi wasallam az-zakatu qantaratul Islam. Sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zakat itu titik bagi Islam. Ya, yakni karena memberi zakat itu jalan kepada tetap pada agama. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila engkau tunaikan zakat harta kamu maka bahwasanya telah engkau hilangkan daripada kamu akan kejahatannya. Jadi Nabi bila ikam keluarkan sudah zakatnya maka nang sial-sial di harta itu kamu buang. Dan demikian lagi tiada mendatangkan bagi harta yang dikeluarkan zakat itu suatu daripada kebinasaan dan hilang. Bila harta tuh ya kan sudah dikeluarkan zakat maka harta itu insyaallah tuh kada mau binasa dan kada mau hilang. Bila hilang jiwa itu bisa kada ada bisa hendak ninggiakan ninggiakan derajat itu jangan kenal memponis sebutin ilmu aja nih artinya bila dijakati sudah kada batah hilang makan sudah ndak berjakat nah saya kada paham ya kan inya karena yang namanya bala itu bisa azab Tuhan bisa juga surat cinta dari Tuhan. Bila seorang nih sudah berzakat tetap hilang jua itu menghadapi hilang kena kada kaya orang nang kada berzakat maka harta yang dikeluarkan zakatnya terpelihara ia daripada peliharaan Allah Subhanahu wa taala karena baiknya lagi berkah padanya. Dan pada hadis sahih daripada
Abi Hurairah radhiyallahu anhu nawan kurang bajakat-jakat nina ingatakan bila pian bajakat itu hanya dianggap bajakat, orang bajakat tuh hanya dianggap bajakat apabila menjulungnya nih pas. Bila menjulungnya pas, apabila salah julung, bila salah julung, nah hati-hati kena kada sah kena jakatnya. Lawan yang namanya zakat itu ampun orang, kada boleh kita jual. Zakat itu ampun orang, kada boleh dijual. Kalau wae kena ulun guru aja bahuma, kolehan ulun guru aja 100 balai. Berarti zakatnya nih berapa toh? 20 nih, 20 balik nih. Ulun jual aja guru aja anunya, banihnya nyaman duitnya kena ulun buat dalam amplop 5.000 banyak nang ulun bagi. Oh kada boleh menjual zakat, kada boleh menjual zakat itu kada boleh. Kenapa? Karena zakat ini ampun orang, sedangkan syarat jual beli itu harus milkut tam ampun seorang, kada boleh. Bapak tukang guru jar orang ada aja artinya dijual uang zakatnya. Nah iya nih guru nang apa namanya guru-guru kita bahari itu guru ya sidin ada nang mengolahkan hilahnya kah mengolahkan hilah ya nang anu dikiau misalnya ini nang berhak menerima nih dikiau yang berhak menerima nih sikung dikiau. Jadi nah ini zakat dana artinya 30 balik akan dapat zakat lawan nyawa. Jadi jar nang menerima nih, inggi ulun terimakan zakat yang 30 balik nih. Jadi jar nang menerima nih, ulun banyak banget 30 balik na ulun nak ada makanan, ada makanan ulun, anu kayaknya jagin na ulun basarah lawan pian, nang 30 balik nih, jualakan kah? Karena bagi-bagi duitnya, jualakan kah? Karena bagi-bagi duitnya, ulun sisanya sikit ha. Jadi jar nang anu nih, ya kah? Enggih jar dijualnya itu kada jadi masalah ya kan, karena itu namanya lain zakat lagi. Nah kayak itu hilah namanya itu ya kah hilah. Kenapa? Karena kalau bina salah julung apalagi pulang anak kemanakan kita banyak nih tetangga banyak maka seorang terkenal sudah orang panjakatan benar beluman kalau rumah dihadang orang sudah nih kekanakan berbaris nih ya kan, kada berpilih menjuma ke anak bos orang ada juga. Anak bos orang ada kada dijulung dinya mahadang. Nah ini kan kena kada sah nih zakatnya nih. Tapi apabila nang kayak tadi guru aman sudah hukumnya sedekah aja hukumnya. Ada apa-apanya kan ada apa-apa. Itu hilah namanya itu ya kan. Bataklit lawan Imam Ahmad bin Musa bin Ujail yang membolehkan mengeluarkan zakat hanya kepada salah satu daripada asnaf yang salah satu ikung aja nih. Satu orang aja, ya kan Imam Syafi'i ini beda-beda lah, tapi tetap dalam koridor Imam Syafi'i kada keluar. Ada nang kalapannya berbagi, asnafnya nih, ada yang 5, ada yang 3, ada yang 1, ada nang seikung, ya kan? Tetap beratannya asnaf Syafi'i jiwa, ashab Syafi'i jiwa beratan, jadi tetap mazhab Imam Syafi'i, ya kan? Nah, itu jadi guru-guru kita bahari tuh ini gimana aku zakat nih, ya karena di kampung kita nih tahu loh. Ya kan kada abdol modalnya bila kada seorang membuat tiga amplop mah kayak mata orang sugih gitu ya kan kada abdol bila kada kayak itu nih modalnya lalulah nang kayak itu bila menjual banihnya langsung kada boleh karena ini ampun kurang. Jadi biasanya nanti kiau guru sikung deh guru ini ulun bejakat guru aja zakat bani kapin datang ke rumah ulun misal nah guru ulun bejakat guru aja 50 balik zakatnya ulun nih terimakan pian ya kan guru nih tahu-tahu aja juga sudah berkode-kode juga sudah ya kan kode-kode sudah angkat sama-sama paham gurunya ya kan apabila anak ada paham oh makasih banyak apa sudah tak kawain sudah tak kawain kecuali apa berkurun ulun minta pulang bahasanya ya kan jadi oh di sini nih aku terima kasih dan guru lah zakat kita sudah nah jadi di sini lah udah 50 balik ini kada habis dia makan kayaknya jagin jualakan aja ikan toh jualakan aja karena lah duitnya bagi-bagi lawan orang yang merasa ikan perlu bagi-bagi aja ikan situ karena bila hendak bila ada sisanya hendak julungi udah kada apa-apa
Jadi dibadalahkan belum suruh jual kan boleh. Apabila nalah ini pun dan sudah terima sudah zakatnya. Nah, bagiakanlah. Kada boleh belum kita menjual karena wakilnya bagi. Nah, jadi sama-sama. Makanya nang bujur tuh sama-sama ngaji sama. Jadi jurus lo kada mau bakanaan. Ya kan? Apabila lain guru ya nang bakanaan kan. Ya kan? Pinjol kan jadinya. Ya kada salah juga bang, kada salah juga. Ulun kada gura ulun bagi seorang aja jar. Itu 50 balik buat ulun bagi seorang aja. Ya kan jadi buat kena sakarung sebalik nih antar nah sakarung. Alah karena buat pulang sebalik ngut antar nah sakarung. Nah sebalik ya kan. Kali 50 baliknya nih kita bagi tunggal ikuan kayak itu sekalinya ada bertiga yang salah julung. Kenapa? Tajulungi orang yang kada berhak mendapatkan. 2 balik atau 3 balik nih kita julung orang yang salah. Nah maka kita tuh kada sah zakat kita nang 3 sah. Utang kita masih wajib zakat masih. Nah kayak itu itulah. Kayak itu. Jadi bila hendak nang membagi nang tunggal ikungan tuh bujur-bujur. Kalau pina salah julung kena jadi bujur-bujur jadi bujur. Di kampung ulun gue aja kada ada susahnya lagi itu kada fakir miskin. Inya ukuran fakir miskin itu bro. Kada nang standar umum kada ukuran fakir miskin itu di kampung kita juga ukurannya di kampung kita nih siapa nang susah setara kampung itu bang sudah meskipun inya bulik ke kampung inya penyuginya inya kayak itu dari fakir miskin itu kada menang standar orang se-Indonesiaan lah yang namanya miskin kada standar miskin itu nang wilayah kita nih yang atau di kampung kita nih siapa nang pina miskinnya itu kayak itu standar miskin tuh ya kan kada menang dipatok kada itu kada kolehan lagi ya apalagi nang miskin itu setara nang dapat BLT ya kada masuk maka ngalih mencari maka bisi kulkas tuh sugih aja beratahan bisi ya. Nah itu jadi hati-hati ya hati-hati lawan bila kada batak di tahun Imam Ahmad bin Musa bin Ujail ya kada apa juga lagi jakat kita kada apa karena termasuk Imam Ashab Syafi'i juga gitu. Sudah jadi hati-hati telah jadi ngatakan nang bejakat nih nang bejakat buju-bujo membaginya bujur jangan sing jual apalagi melihat orang benar aja haji guru jar sidin duitnya jadinya dibagi sidin sidin alim kita kadang ngerti caranya melihat sidin menjual bani aja sing turutiai ampun orang ada sudah TST-nya di belakang sudah ada ampun orang caranya kayak gitu. Jadi kita gini ya. Dan pada hadis sahih daripada Abi Hurairah radhiyallahu katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiada daripada yang mempunyai emas dan perak siapa aja bahasa kitanya nang bisa emas kah perak kah tiada memberi daripadanya akan haknya kada dikeluarkannya zakatnya melainkan apabila adalah pada hari kiamat dijadikan hartanya seperti papan maka karena hari kiamat emas dan peraknya itu diulah Tuhan kayak papan dibakar akan dia di dalam api neraka jahanam habis itu emas tadi dicucul dan dibakar sampai habang maka disalurkan dengan dia akan pelipisannya bahasa kita di dahinya keneng itu disetrikakan di dahinya dan 2 lambungnya dan belakangnya tiap-tiap dibalikkan pian catat di hija telah dibalikkan itu catat di hija wa fi labdil hadis di dalam lapas hadisnya kullama baridat u'idat lahu ya. Tiap-tiap dibalikan bahasa kita apabila mendingin ya kan dikembalikan baginya dibulikakan pulang dipanasakan pulang pokoknya ini belum masuk neraka belum pada hari yang adalah qadarnya 50.000 tahun ya kan hingga dihukumkan antara segala hamba maka dilihat akan jalannya ada kalanya kepada surga atau kepada neraka jadi belum masih di padang mahsyar nih sudah dah
orang nang kada berzakat itu disiksa Tuhan. Kayak apa siksanya? Emas dan perak itu dilempengakan, diulah kayak setrikaan, dibenam sampai panas, disetrikakan kamu hanya ya kan, kena disetrikakan ke awaknya, kena disetrikakan ke belakangnya, bila pina dingin panasi pulang, setrikakan pulang. Naudzubillah, naudzubillah ya kan. Mudah-mudahannya kayak jangan sampai kita ya kan. Dan dikatakan barang siapa menagahkan 5 perkara mungkin situ Allah alam bisawab. Mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita berataan, dan Allah Subhanahu wa taala mengampuni seluruh dosa kita, baik dosa zahir maupun dosa batin, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul dengan orang-orang yang ikhlas menuntut ilmu, dan Allah Subhanahu wa taala kena mengumpulkan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Kita bertahan sedikit lagi.